Содазь, Полежаевень музеесь, республикасонок литературань вейкине музей. Сонзэ нупальтнесэ свалшкане пурнавкшныть сёрмадейть, учёнойть, журналистт, лия ошонь ды региононь инжеть. Татьяна Ковалёванень неть вастовоматнесэ сеедьстэ савкшны кортнемс, ледстнемс коллеганзо-ялганзо ланга. Течи сонсь покшчинь прявт инже. Тувталось редявикс, эрзявась тешксты юбилеензэ. Минь касынек семиясо кеменнек, кемень эйкакшт, сехте стака шкась сатотсь, войнань шкась. И тетянок саекшнызь, а вишкинесь чачсь декабрясто ниленьгемень васенце иень. И минь кода цидяртанок вачодо, вачочи печтинек, эрьва мезе истят стакачить. И тетянок, аванок кулость сизьгеменьгавто иесэ. Мон мельсэнь ульнесь паряк, мон ансяк сынст иетнес пачкодянгак. И кельгинь Вана Верепаз, эрямось истя ладявсь. Монень понгонесь паро мирде. Минь эйкакштнень кастынек, минсенек, кавтынек тейтеренек, цёранок. И мон ней вете нуцькан, и колмо уже нуцькатне эйкакшост. Кудораськеде башка покш сюпавчикс лови ялганзо, свал анок тенст лездамс. Оятнеяк зярдояк а кадныть мельтеме малавикс ломанест, конань марто кеместэ сюлмавсть эрямо кист. Татьяна Михайловна ломанесь пек вадря. Сон истямо паро ойме и весенень паро не арсиця. Мейсэ машты свал бажи лездамо. Кода редакторонь полавтыця ульнесь витнесь сундукеньге весе материалтнэ ютыльть, сон пек машты витнеме. Машты келенть пек вадрясто содасы, машты витеме. Витьсы истя, авторось ловносы, натой а чарькодияк. Такие токшизе материалонзо. Неяви, мезеяк тосо апак витеяк. Ансяк мейле, кода вансы, макссы лиясто Татьяна Михайловна на ваннык, мезе мон витинь, макссы авторонть и максынзе, максы сонсензэ витевкстнэнь мейле. И те, кода вансы, истя вана вейкетясы и неяви, мезе сон витсь. Невтемасонть, кона пурназь музейсэнть, парсте невтевить эрзяванть эрямостонзо башка пелькстнэ. Лия ёнова молиця фотографият, заметкат, статьят ды те малав аволь весемесь, мезесь ёвтни ёроков ломанденть. Татьяна Михайловнань переписказо эсь раськензэ марто. Те перепискась пек интересный, секс, что минек масторонть историясонзо ули истямо тарка, кода целинасо те од модатнень освоениясь. И Татьяна Михайловна как раз якась целинав Казахстанов. 30 ламо иеть Татьяна Ковалева важодсь «Эрзянь правда» газетасо, пенсияв туемадо мейле Сятко журналсо. Вечксы тиринь келензэ, ашти каштанчисэ раськензэ кис. Теде корты малав эрьва вастовомасо. Мельспаросо максы эрявикс превспутомат од журналисттнэнень. Мельсэнк кирдеде эсенк тиринь аванк, ки-бути малавиксэнк, и тынь сонензэ ёвтнетядо. Бути сонензэ те вадря марямс, эряви, сестэ и весенень карми эрявомо. Вот истя мельсэнк кирдеде эрьва заметкань, эрьва материалонь сёрмадомсто. Тешкстамо покш робота Татьяна Михайловна вети массовой информациянь средствань ветеранонь общественной вейсэндявксонть. Минек теке семия, минь вана эрьва середасто пурнавкшнотанок. Редакциятнестэ вештянок яла свежа газетань свежа номерт. И минь сесь юткованок явшитяно эйсэст. Кинь кода так паряк мезе-бути талномат кодат улить, минь весе вейсэ ванкшносынек. Кинь чачома чи, кинь юбилей. А уш савкшны мельце килангу ильтямс. Зярс минек вана аламошка комсте ламо иеть минек вейсэндявксонок, и минь стенас понгавтынек туезтнень, тоначив туезтнень. И ансяк мелят минь ильтинек вете ялгат. А весемезэ минек те уже стенас понгавтызь пицькась ниленьгемень вете. Ледстнемат ламо лембе валт поздоровт казнекс юбиляронтень авадо морось, кона киньгак эзизе кадо мельтеме. Ольга Чернова, Андрей Купряшкин, Мордовиянь кулят.